Mupay nga aga aton nga tanan yana na namamatihan bombo radyo Tacloban. Ayan. So attorney, with regards sining nga aton na pag-release iton na mga napiktaw hining nga bagyong Tina no. So attorney, pera po ini ka mga beneficiaries naton ito na taga hini nga bulig Sinarang Visayas. An aton number of affected individuals and families sa aton bagyong Sino because this is the emergency cash transfer program para han bagyong Tino. We have a target of 83,678 beneficiaries. Kasabihan na, ang amon na bayaran na is 36,151. So padayon po ang aton ginhihimo nga panhatagan aton emergency cash transfer program para han mga individual nga naapektuhan han bagyong Tino. So mostly ni attorney, diin po na mga area iton may damo good nga numbers iton na apekto hining bagyong Tino nga natagan hining emergency assistant attorney. Tungod manggod ang bagyong Tino affected iba-iba na 1, 2, 3, 4 provinces. Nakadamo ini nga naapektuhan di diha province of Leyte. So diriya as yanahan amon details at pinakadamo nga province of Leyte. Kung mahanunong-duman naton diri la Southern Leyte ang naapektuhan ng bagyong ang pinaka naapektuhan gud ini tungod manggudit kada kung gihapon ng probinsyahan ni Leyte is ang province of Leyte. In fact, ada 75,917 aton hadista nga apektado han bagyong Tino based han aton disaster reports na nakarawat. So attorney, ining aton ining ginhatag sa aton mga kabombo no. Pero po ito na pinakababa, ngin itong pinakahitaas na ginhatag iton ibuhatan. Because this is an emergency cash transfer program, are talking about pag severely affected families, it's 10,170 and for slightly affected, it's 5,085 pesos. Po ito duhala ang aton amount. It's slightly affected or partially damaged, and it's severely affected or totally damaged, which is 10,170. So duduha na po ang kategorya aton pagtatagan emergency cash transfer. So attorney, ano po naging requirements ni para makuha nila ito na bulig tikang hayubotan? An aton po partner LGUs. Tungod manggod bisa naton balaod ang aton LGUs ang nagsinisir nga MDRRMC. Hira magahatag ng disaster reports sa affected families ginsasabmitan aton local government units. From the list or from the report, ang DSWD nagkakandakin validation and assessment to ensure na ang reports is validated and aton matatagan ng isip validated by DSWD. So attorney, damo nagap na utanan no. Kibaga simpang man naging mainit kapini. Kano ko lang attorney baga naging simpang man iyak ko ng pag-release hini nga assistant ha aton mga kabombo nga napekto rin ng bagyong Tino. An aton manggod kung mahanunong-duman naton kakano ini napektuhan, it was last year, late last maaram kita nga it-funded government. Diri ito hiya madali-dali nga magagawas. So, and then the disaster reports were gathered. Diri po kami makakag-release, makakag-budget, makagbilinghin fund para aton ECT kung waray kompleto nga disaster reports. So amo ini ang mga factors affecting kay naiha. But diri la po yan nga March ginkandakan aton release sa aton ECT.
may ida na kita nahatagan nga unong nga municipality, Mhm. Uyog, MacArthur, Matag, Borongan, Salcido, Giwan Mhm. as of March 24, 2026. Mhm. So far, asya po ito hiya ikabutangan aton isi. Mm. So attorney naging naabot ga pa ambot ano nga midagap mga sipaman naging issue ga po no kay regarding kuno hini iton pagpili. So attorney iyo buhatan po paano po nito yung seleksyon o pagpili hini mismo hiton mga napektuhan hini kay baga nagsasarangga pa no even sa social media no nga may pinili kuno hini nga pag avail kuno hining emergency assistance ano in your hayo buhatan attorney ano po tag-instant hini. Duhala po ang amon ginkikita. Slightly affected or Mhm. severely affected. Mhm. So, kung ada ka itong category, then you are part of the disaster report kay diri po kami in magbabalay-balay Mhm. tungod nga jurisdiction po ito ang aton local government unit. Mhm. So we are basing from the disaster report, and then from the disaster report naging submit haamon gikakandak naman ang validation and assessment if the beneficiary is really severely or partially Mhm. or slightly affected during the bagyong Tino. Mhm. So as of now attorney ongoing pa nga paglista no ha ato mga apektado nga bagyong Tino. Yes, ongoing ang pag-release pero kompleto na po, na-submit na haamon ang mga listahan. Mhm. Ongoing hapon ang processing pag-release. Gini-schedule po kasi ini namon Mhm. partner LGUs naton because we are talking of 37 municipalities region-wide and 83,678 Mhm. affected families. So DSWD po ang nagkakandakhan payout diri po ang naton LGU. Mhm. So we are talking of 37 LGUs Mhm. na i-release namon nga magkakandak kaming payout. Mhm. Ayun. So at least naklaro ha iyo buhatan attorney nga talagang on process lang kamo selection talaga tikang nga mga local Gs naton. And of course attorney in your end ano pot baga pahimat mo nato mga kabumbungan na mamati nga nakikita yan ano regarding hiton sipaman na ini nga pag-release hiton emergency assistance hiton ato mga kabumbo nga napekto ni bagyong Tino. Go ahead attorney. Para po aton namamati yan na nga naapektuhan han bagyong Tino. Pwede po kita mangutana, magpakiana han aton mga opisina han aton local government units kay haira po nagtikang an aton mga listahan han direlistahan disaster report sa aton bagyong Tino kun ngan magakandak ito hirahin in information dissemination bangin liwat kamo nga tanan ko madtuya na magkakandak po an information dissemination an aton partner LGUs kung sano ang pag-release an aton ECT. Please take note nga diri po nga tanan nga LGU may da ECT. So makipag-coordinate po kita aton tagsa-tagsa nga LGU kun may dakita ECT ngan kun naging kakandak man yan na an ECT payout makipag-coordinate po kita han aton LGU gihapon han lista kun hino ang naapi. Kahirap po gihapon ang nagpapagawas han schedule kada barangay. So anamon ginihimo from the schedule nagkakandak kamihin payout mga tagsa-tagsa nga barangay ngan LGUs. Ayun Masalamat. Ayun. So ayun na at least naklaro habuatan ni attorney ito ay na proseso nga nito ay numbers nga natagan na hining bulig nga ginhatagan nga for emergency assistance aton mga kabumong apektado tulong bagyong Tino. Da mga salamat attorney nga ginhatag nga oras sa buong Tacloban. Thank you so much po attorney. Da mga salamat Bumbo Jake sunod liwat.